Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore. Dunsanak ambo di mano sajo barado, iko kunjungan ke kadai nasi Uni Buyuang Upik ya, yang berada di Kubang Raya. Lagi mempersiapkan bumbu apo ko, Uni? Toco, gulai toco. Toco, tocok. Toco. Bajaleh-jaleh lah ko neh. Toco. Kadang salah-salah rosok lo, jan sasek paguik lo. Iyo. Ah, jadi Ko cubadak namonyo ko. Oh, cubadak. Apo lo hubungannyo cubadak ko jo toco ko? Jauah leh. Iyo. Ah, ko toco lah bairis-iris yo. Apo-apo sajo ko bumbunyo Uni Upik? Ah, tu bumbu yang sabuikan lah. Ado cabe hijau, cabe hijau, cabe merah, terong asam, kacang panjang, kentang ya. Ya, kantang namonyo di kampuang awak ko. Kantang ko ndak untuak toco doh, untuak pergedel ko. Oh, kantang untuak pergedel. Mohon maaf ya. Pencinta YouTube Uni Upiak Buyuang, ya. Sasek paguik, sasek sabuik. Ah, sasek sabuik, ah. Inilah lagi persiapan pembuatan toco. Toco ikan ko? Toco sayur-sayur aja nyo. Oh, toco sayur-sayur. Ah, ini dia kokinya, Uni Upik. Ah. Sama Uni apa ini? Susi. Uni Susi. Uni Susi. Mancaliak lah senek, ah. Ah, galak kan, Bayuy. Cengeh lai. Aduh, semangat lai. Ai ko Uni Ria. Ah, Uni Ria ko dulu di Bali ke. Ba begang-begang ni. Tamakan lado ni. Bayuy, kapalo ndak balampok. Ah, ini namanya Sutan ya. Ah, ini ayang bebeknya. Uni Upik Buyung. Ya. Bilamana Bapak Ibu ada acara, misalnya pesta perkawinan, khitanan, sunatan, basunaik baso awak ko. Ah, basunaik, ah, bisa diminta kami untuk mengisi catering, tenda pelaminan, orgen, ah, seperangkat lah pokoknya. Dengan tidak lupa mengedepankan citra rasa ranah Minang, ya. Ah, di sini ado, guys, cipuik, cipuik namonyo seafood. Ah, kalau baso Inggris seafood. Baso Padang, eh? Ah, kalau baso Padang, cipuik. Cipuik. Ah, inilah. Kalau buliah mancubo raso, datanglah kamari. Ah, ya. Jumpain Uni. Uni Susi. Uni Susi, Uni Upi, ya. Ah, Mak Nyun deh. Ah, di sini lengkap semua ya. Ada juga karambia mudo, karambia mudo tu pembakaran di depan, lagi barasok di tapi jalan Kubang Raya ya. Silakan dihubungi telepon manajemen. Berapa nomor teleponnya, Pi? 0821 25 02 34 3465. Nanti tengok di kolom deskripsi di bawah. Ah, baik, inilah persiapan ya. Mambuek toco. Ya. Ko padiah aso ko, Pi? Weh, aso tembak kajai bana ko, ah. Ah, ya. Kalau pingin mancicip, datangilah. Ah, datanglah ya ke sini, mampir ke sini, jangan sungkan-sungkan. Malu malang, congok kanyang, talampau congok dilangkang dek urang. Ayai, kalera. Eh, sudah, Mak, deh. Ah, ni si Ria lalok ya, dia panek, guys. Ah, tikuluak ndak do, jilbab ndak do lo doh. Iya, dulu pernah di Bali, guys. Jadi kasir kasur. Kasir. Bukan balingka yuang. Bali asli, ya. Oke, sekian dari kami. Kurang dan lebih mohon maaf. Ini sekadar informasi. Apabila ada salah dan janggalnya, mohon dimaafkan. Jadikan sebagai motivasi. Salam sejahtera buat kita semua. Saya kameramen, editor Delvi Tanjung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.